والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله, sertennman tou eloz pou Allah, نحمده ونستعينه ونستغفره, nou fer so eloz, nou sers ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له, selwi ki Allah Taala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له, selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, mo temwagne ki pena okenn vre Bondie eksepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, e mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: إن أصدق الحديث كتاب الله. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith li dir, sertennman parol ki pli vre, se le livre d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها, pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة, linovasion se bid'a. وكل بدعة ضلالة, bid'a se legarman. وكل ضلالة في النار, legarman li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Chers frères et sœurs, dan nou din, ena bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer halal pou nou, e osi ena bann kiksoz ki li finn fer haram. E ler nou gete bann kiksoz ki haram la, li bien minim opre de bann kiksoz ki halal. Setadir nou ena pli boukou kiksoz ki halal ki bann aksion ki haram nou pa gagn drwa fer. E Allah subhanahu wa ta'ala, kifer li finn fer sa bann aksion la haram, se pou noumem nou benefisie. Parski si nou al pratik sa bann aksion la, pou ena problem ki nou pou gagne dan nou din kan nou pe viv lor later, nou pou ena problem ki nou pou gagne dan nou lavi ki nou pe viv lor sa later la, e plis ki sa ankor pou ena problem pou nou kan nou pou prezant devan Allah Taala. Alor, sa bann kiksoz ki haram la, bizin evit li. Aster dan sa bann kiksoz ki haram la, nou ena bann sagair e bann kabair. Nou ena bann tipti pese, bann tipti aksion ki pena drwa, e osi nou ena bann kabair, bann pli gran pese. Bann gran pese e bann tipti pese. De kiksoz diferan. Bann tipti, enn sinp pardon, ou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Taala pardonn ou, oubien lot dimoun, mem ou'nn fini intekal, enn lot dimoun dimann pardon pou ou, Allah Taala pardonn ou. Me ena bann kabair ki, si ou pa'nn resi fer tawba lor later, lot dimoun so pardon pa pou benefisie sa dimoun la. Kom par exanp, se shirk, se kouma nou kone. Enn dimoun ki finn fer shirk, li pa finn resi dimann pardon avek Allah Taala avan ki li kit sa dounia la, pena nanye pardon ki so bann dimoun pou dimann dwa pou li, pou pardonn li, Allah Taala pa pou aksepte. Parmi sa bann kabair la, ena enn ladan ki nou pou gete azordi, ki laplipar parmi nou, bann mizilman, nou finn pran sa kiksoz enn kiksoz banal, ti zafer. Parski ler nou get nou ti kominote mousalmann la, nou pa kapav dir trwa kar, nou pa kapav dir de tier, li preske full. Nou tou inplike dan sa kiksoz la. Nou tou inplike dan sa kabair la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ألا أحدثكم بأكبر الكبائر؟" Eski mo pa dir zot akbaril kabair, bann pese ki pli gran parmi bann gran pese? Ou pe konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn sa a ki nivo la? Dan bann gran la, ki pli gran ankor ladan? Premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "الإشراك بالله." fer shirk avek Allah Taala, met asosie ansam avek li. Deziem, وعقوق الوالدين, dezobeir mama, papa, bann paran. قال, e sa dimoun ki pe raport sa hadith la, li dir, وجلس وكان متكئا. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pandan ki li'nn dir sa de kiksoz la, الإشراك بالله وعقوق الوالدين, li ti pe alonze lor so ledo. كان متكئا, li ti pe alonze. E li pou dir enn trwaziem. Avan ki li dir sa trwaziem la, ki li finn fer? جلس, li finn leve, li finn asize. Nou osi, nou kapav pe pratik sa dan lavi de toulezour, nou pa pe pran li kont. Nou pe alonze, nou pe koze nou. Ariv enn moman ou dir avek ou konpagnon ki avek ou, "Ey, ou leve, ou asize la. To kone, mo pou dir, ki mo pe montre li la? Ena enn kiksoz inportan ki mo pou dir. Ena enn kiksoz inportan ki mo pou dir." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn sa trwaziem gran pese la, li dir, وشهادة الزور أو قول الزور. Temwagnaz de lafoste oubien mansonz. أكبر الكبائر, hein, li form parti ladan la. Azordi, komie parmi nou, nou form parti de sa kiksoz la, nou inplike swa dan temwagnaz foste, oubien nou form parti dan mansonz. E bann sahabi, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir sa parol la, ما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولها. Li ti pe res dir sa mem, li ti pe ale, kan li leve, li asize la, li pe res pronons sa mem, وشهادة الزور، وقول الزور، وشهادة الزور, ziska bann sahabi ki ti pe asiz avek li, ki zot dir ar zot mem, قلنا ليته سكت. Kan li pou res trankil la? Kan li pou arete? Ki kantite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met linportans lor sa kiksoz la? E definitivman, se enn parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Temwagnaz de foste e bann mansonz, se enn parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, أن بين يدي الساعة. Avan ki saa arive, li dekrir enn long lalis, enn long lalis, enn ta bann aksion, de parmi ladan se وشهادة الزور, temwagnaz de lafoste, وكتمان شهادة الحق, e kasiet temwagnaz laverite. Sa de kiksoz la, se parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Temwagnaz lafoste, fer lafoste monte, e kitman, kasiet temwagnaz laverite. E dan lot hadith ankor, li fer kone, pou ariv enn moman kot bann dimoun, ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. Pou ariv enn moman kot bann dimoun pou koumans donn temwagnaz, zot parol pa pou kapav krwar koumsa mem, apart ki zot koumans fer serman lor Allah Taala. Kifer? Sa thiqa, sa konfians dan parol bann dimoun la pou et anleve. Pou et anleve. Zot pou bizin fer serman kan zot pe donn enn temwagnaz. Koumsa mem kan nou trouv li dan lavi de Isa alayhi salam, kan sa dimoun la ti port serman lor Allah Taala, Isa dir arete. Korek. Kifer? Parski mem si to pe koz manti aster la, to'nn pran Allah kom garan, Allah kom temwin, se Allah ki pou pran twa kont aster. Mwa, mo'nn fini avek twa. Bizin port serman pou donn temwagnaz. Sa bann sign de Yawmul Qiyamah. Lot hadith ankor, li dir, إن بعدكم قوما يخونون ولا يؤتمنون. Pou ena bann dimoun ki pou vinn apre, ki latraizon pou anvayir zot an antie, ولا يؤتمنون, pa pou kapav fer sa bann dimoun la konfians. Pa pou kapav fer sa bann dimoun la konfians. Sitan ena temwagnaz de foste ki pe sorti avek zot. Nou, azordi, kan nou tann temwagnaz de lafoste, nou panse, senn ki vinn dan nou latet, se zis nou pe diboute dan enn box akize, ena enn dimoun devan mwa avek so rob nwar, avek so raba, pe poz mwa kelke kestion, li pe avoy enn de prev fabrike lot kote, isi papie letopsi edited version inn vini. Sa mem ki vinn dan mo latet la, mwa. Se enn senn ki pe deroul dan lakour. Me mo pa pe kone ki, kan mo kamarad pe dir mwa, "E, taler to vini, to zis dir sa parol la, twa. Zis dir to'nn trouv sa. Sa mem tou, to pa bizin fer nanye." Mo pa pe kone si sa si apel temwagnaz de lafoste. Mo pa pe kone ki mwa, mo enn marsan zoranz, mwa. Mo vann mo zoranz 10 roupi normalman. Zis pou mo kouyonn mo klian, mo met li 20 roupi, mo rey li, mo remet li 10 roupi. Mo pa pe trouv sa temwagnaz de lafoste. Mwa, antan ki enn dokter kom profesion, enn dimoun pa'nn al travay 4 zour, li vinn avek mwa parski li ti pe kanpe laplas Swazi, li dir mwa, "Prepar enn papie parski mo ena pou prezant sa dan travay." 4 zour, poz 400 roupi la, to ale. Mo prepar papie la, mo pe donn li. Mo pa pe trouv sa temwagnaz de lafoste. Mwa, antan ki enn accountant, enn chartered, enn trezorie, mo ete mwa. Kan mo pe fer mo kont finansie, mo pe balans mo kont, 3500 roupi marke. Ki pou fer la? Ki pou fer? Prepar enn papie laba, enn kout rafresisman ti servi 3005. Mo pa pe trouv sa temwagnaz de la foste. Mo kamarad, mo bon ami, mo lame drwat dir mwa, "Let sign sa enn kout pou fer travay la marse." Mo zis signe, mo pa pe trouv sa temwagnaz de la foste, bann frer. Get kouma nou banaliz sa aksion la. Get kouma nou fer sa vinn tipti ki so gravite devan nou lizie, nou pa pe trouve. Me fer atansion. Fer atansion. Allah subhanahu wa ta'ala e so profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn mansionn zot gravite. Li bien grav sa kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala qarrana bayna hadhayn al-ithmayn. Allah Ta'ala finn met de pese o mem nivo dan Quran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fajtanibu rijsa minal awthan." Elwagn twa avek idolatri, "Wajtanibu qawla zur." Elwagn twa avek bann mansonz. Sa de la Allah Ta'ala finn amenn ansam. E pa fini. Ayat la kontigne, "Hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bih." Met twa drwat inikman pou Allah Ta'ala, ghayra mushrikina bih, pa fer shirk avek li. Get sa parol zour la kot inn antre la, bann frer. O komansman, Allah Ta'ala dir, "Fajtanibu rijsa minal awthan." Kit twa lwin ek idolatri, setadir shirk. Shirk o komansman ayat. Allah Ta'ala anvway az-zur o milie ayat la, e li terminn li ankor, "ghayra mushrikina bih." Li reterminn li par shirk ankor. Fer atansion, sa kiksoz la pa enn tipti zafer sa. E de lot kote, Allah Ta'ala fer eloz bann ki temwagn laverite. Allah Ta'ala apel zot Ibadur Rahman, kouma nou gagn li dan soura Al-Furqan, "Walladhina la yashhaduna az-zur." Bann seki pa temwagn mansonz. Allah Ta'ala dir, "Mo bann ibad sa, mo bann serviter sa." E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith li, li fer nou konn so gravite, li dir, "Innakum takhtasimuna ilayya." Li dir avek so bann dimoun, "Zot amenn zot bann ka devan mwa, zot vinn diskit devan mwa. Wa la'alla ba'dakum alhana bi hujjatihi min ba'd." E petet parmi zot ena enn bann ki zot talantie, zot elokan kan zot koze. Kan zot koze, zot talantie. Ler ou get limem koze la, sa vwal ki li met devan ou lizie, kouma li fer sa mansonz la monte, li bes sa laverite la. Extraordiner sa. Kouma li fer sa margoz la gagn gou ziromon la. Extraordiner sa. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Faman qadaytu lahu bihaqqi akhihi shay'an biqawlihi." Si arive mo'nn kokin haq so frer, biqawlihi, par parol ki sa dimoun la finn dir, setadir par mansonz ki li pe dir, "fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, fala ya'khudhuha." Kone ki sa zizman ki mo'nn porte la, se enn parti dife lanfer ki mo finn donn twa la. Pa pran li. Pa pran li. Si arive mo'nn fer enn zizman ki mo'nn kokin haq to frer par parol ki to pe dir, par mansonz ki to pe dir, kone ki mo finn donn twa enn bout dife lanfer. Alor, pa pran li. Alor, temwagn laverite touletan. Enn fe ki avek nou, kot pe montre nou rezilta de bann dimoun kan zot finn temwagn lafoste. Sa raporte par Imam Al-Bukhari dan so Sahih, kot enn fwa ti ena enn dimoun, li ti parmi bann Banu Hashim e enn Qurayshi, setadir enn dimoun ki dan Quraysh finn anplway li pou travay. Fantalaqa ma'ahu fi ibilihi. Sa dimoun la, sa anplwaye la, li finn ale, li finn pran so bann samo, li pe al ver enn landrwa. Famarra rajulun bihi min Bani Hashim. Enn dimoun dan so klan finn pas avek li, qad inqata'at urwatu juwaliqihi. So lakord ki ti pe atas so bann samo. Kone enn group samo ler ale, ena enn bann pwa ki bann la met lor zot. Zot zwenn tou ansam, zis pou sa samo la, sa troupo la, li res ansam. Sa dimoun la ki'nn arive, li, kantite samo ki li pe sarye, so lakord finn al kase. Alor, so bann samo ena sans egare, perdi. Faqala, "Arithni bi riqalin." Li dir avek sa anplwaye la, "Donn mwa enn lakord avek twa. Ashuddu bihi urwata juwaliqihi." Mo atas mo bann samo, la tanfiru al-ibil, pou zot pa sove. Fa a'tahu riqalan. Sa dimoun la, de so bon kote, li finn tir enn lakord, li finn donn li. Fa shadda bihi urwata juwaliqihi, e li finn atas so samo, li finn ale. فلما نزلوا عقلت الإبل إلا بعيرا واحدا. Kan lanplwaye la, li finn rant dan landrwa, laba so bos pe atann li. E kan li finn rantre, tou so bann samo atase, exsepte enn ladan. Li finn tir enn lakord ki enn samo la, li enn kote. Selman li finn vinn ansam. Samo la finn vinn ansam, selman li pa atase, li enn kote. فقال الذي استأجره. Sa, selwi ki finn anplway li pou travay la, li dir li, ما شأن هذا البعير؟ Ki'nn ariv sa samo la, لم يعقل من بين الإبل؟ Kifer li pa atase ansam avek bann leres? Dimoun la dir li, قال ليس له عقال, pena lakord pou atas li. قال فأين عقاله؟ Li dimann li, be kot lakord la ete? Sa bos la, sa bourzwa la, pa donn li letan reponn, فحذفه بعصا كان فيها أجله. Li finn donn li enn kout dibwa ki finn amenn li ver so lamor. Li pa ankor mor, hein. Li donn li enn kout dibwa ki finn amenn li ver lafin. فمر به رجل, kan li fini bat li, li kit li anplas li. A sa moman la, enn dimoun finn pase, من أهل اليمن, ki ti pe sorti depi dan Yemen, ti pe vini. فقال أتشهد الموسم؟ Sa lanplwaye la ki gagn kout dibwa la, li dir avek sa dimoun la, eski to pe al fer Hajj sa lane la? قال ما أشهد وربما شهدته. Mo pena plan pou ale, me pa kone, petet mo kapav ale. قال هل أنت مبلغ عني رسالة مرة من الدهر؟ Li dir sa dimoun la, eski to pou pas enn mesaz pou mwa, ninport kan to pe al laba? قال نعم. Sa dimoun depi Yemen la dir li, ok, dir mwa ki mesaz ena pou pase. قال فكنت إذا أنت شهدت الموسم فنادي آل قريش. Si arive to pe al laba pou al fer Hajj, kriye آل قريش, savedir rod tou bann dimoun de Quraysh. فإذا أجابوك, si arive bann la reponn twa, فنادي آل بني هاشم. A sa moman la, rod Bani Hashim. فإن أجابوك فاسأل عن أبي طالب. Si bann la reponn twa, rod Abi Talib dan sa lekip la. فأخبره أن فلانا قتلني في عقال. E inform li ki intel finn touy mwa akoz enn lakord. Inform Abi Talib ki intel finn touy mwa akoz enn lakord. ومات المستأجر, e sa dimoun la finn mor. فلما قدم الذي استأجره أتاه أبو طالب. Kan sa bourzwa la finn rant dan landrwa laba, Abu Talib vinn avek li e li dir li, ما فعل صاحبنا؟ Ki'nn ariv nou sahib, ki'nn ariv sa dimoun ki ti anplwaye la? قال مرض. Get ki li dir? Li dir, li ti malad. Li ti malad, فأحسنت القيام عليه. E mo finn, sitan mo'nn pran swin, pa pe kapav explike kalite swin mo'nn pran pou li. Get so mansonz kot koumanse la. Mo pa'nn kapav explike ki kantite swin mo'nn pran pou li, فوليت دفنه. Ziska ki li'nn mor, mo'nn bizin anter li. قال قد كان أهل ذاك منك. Abu Talib dir li, ok, se enn bon aksion ki to finn fer de to kote. فمكثوا حينا. Enn letan finn traverse. ثم إن الرجل الذي أوصى إليه أن يبلغ عنه وافى الموسم. Sa dimoun ki ti gagn le mesaz pou al pase la, li finn ariv le moman kot li pe al fer so Hajj. فقال يا أهل قريش. Li rant laba, li fer seki sa dimoun la inn dir li. Li kriye آل قريش. Bann la reponn li, قالوا هذه قريش. Dir sa, se Quraysh. Li kriye ankor, يا آل بنو هاشم. O Banu Hashim. Bann la reponn, هذه بنو هاشم. Sa se Banu Hashim. قال أين أبو طالب؟ Aster lerla li poz kestion, be Abu Talib kote? Bann la dir li, قالوا هذا أبو طالب. قال أمرني فلان أن أبلغك رسالة أن فلانا قاتله في عقال. Li al avek li, li dir li ki intel finn dir mwa dir ou ki intel finn touy li akoz enn lakord. فأتاه أبو طالب فقال له اختر منا إحدى ثلاث. Abu Talib al avek sa bourzwa la, avek sa bos la, li dir li, mo donn twa trwa opsion. Mo donn twa trwa opsion pou to swazir. إن شئت أن تؤدي 100 من الإبل. Si to anvi, to donn nou 100 samo. فإنك قتلت صاحبنا, parski to finn touy nou dimoun dan nou klan. وإن شئت حلف 50 من قومك أنك لم تقتله. Oubien si to anvi, to pran 50 dimoun dan twa to klan, to vini, to temwagne ki to pa finn touy li. Sa, tou sa dimoun la, sa 50 dimoun la vinn temwagne ki sa bourzwa la pa finn touy sa anplwaye la. فإن أبيت قتلناك به فأتى قومه. Si to pa swazir sa de la, trwaziem opsion se bizin sot to likou, bizin fer to osi ale. فأتى به قومه. Li al avek so pep. Li al avek so pep. فقالوا نحلف. Li dir avek so bann dimoun, nou ena pou port enn temwagnaz. فأتته امرأة من بني هاشم. Enn madam depi dan klan Hashim, dan klan ki sa dimoun ki finn mor la vini, li vinn avek Abu Talib, li dir li, قد ولدت له. Mo finn marye avek enn dimoun dan Quraysh e mo ena enn zanfan avek li. يا أبا طالب, o Abu Talib, أحب أن تجيز ابني هذا برجل من الخمسين. Mo anvi ki to elwagn mo zanfan depi sa 50 dimoun ki pou port temwagnaz la. ففعل. Abu Talib finn tir sa zanfan la ladan. فأتاه رجل منهم. Apre sa, enn dimoun vini, vinn avek Abu Talib depi klan de Quraysh. فقال يا أبا طالب، أردت 50 رجلا أن يحلفوا مكان 100 من الإبل. To anvi ki 50 dimoun temwagne dan plas ki 100 samo. يصيب كل رجل بعيران. Sa li fer de samo par dimoun. Savedir dan plas 100 samo, fer 50 temwagne. Dir li fer de samo par dimoun. De fwa 50 fer ou 100. Sa dimoun la, ki li finn fer li, bann frer? هذان بعيران. Sa se mo de samo mwa. فقبلها. Pran sa de la, ودع, tir mwa dan sa خمسون, dan sa 50 ki ena pou temwagne la. Parski sa dimoun la kone ki li pe al fer la, li pe al temwagn enn mansonz, li pa le rant ladan. Li dir, pran mo de samo e tir mwa dan sa kategori ki pe al temwagne la. وجاء 48 فحلفوا. 48 dimoun reste. Li tir zanfan ladan, tir sa dimoun ki pa'nn dakor la, res 48 dimoun, فحلفوا. Sa 48 dimoun la finn donn zot fos temwagnaz. قال ابن عباس. Ibn Abbas رضي الله تعالى عنه dir, فوالذي نفسي بيده. Mo fer serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, ما حال الحول, sa lane la pa'nn gagn letan termine, ومن ال48 عين تطرف. Sa 48 dimoun la finn fini ferm lizie. Lane pa'nn gagn letan termine, par fos temwagnaz ki zot finn fer, sa 48 dimoun la finn fini ferm lizie, setadir Allah Taala finn fini anlev zot lor sa later la. Get gravite ki ena dan fos temwagnaz. Azordi nou, nou banaliz sa kiksoz la. Ti mama, bien fasil, sa kiksoz ki apel mansonz la, li sorti lor sa lalang la. E lalang la, li bate li. Mo pa pe trouv so gravite, bann frer, selman kan Allah Taala inn ariv ler pou li trape. Kan Allah Taala ariv ler pou li trape, pena sortir de la, de la, hein? إن أخذه أليم شديد. Kan li trape, so trape li bien dir e li bien soufran. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Lane pase, nou tou finn temwagn enn moman, nou kapav dir difisil, enn pandemi ki finn fer, li finn fer enn moman difisil pou tou dimoun, pa zis dan Moris, me antie lemond, internasional, ki boukou bann konpagni finn ariv ler pou ferme, boukou bann travay ki'nn bizin met dimoun deor, met anplwaye deor, parski finn nepli ena rant pou rantre. Me ena osi boukou konpagni ki nou dir finn sezi lokazion pou met dimoun deor. Ena boukou konpagni ki finn vey seke, finn servi sa moman COVID-19 la pou met dimoun deor. Parski kan ou get zot koze, kan li dir ou, akoz COVID-19. Kifer to'nn fer sa? Akoz COVID-19. Kifer to'nn fer sa? Akoz COVID-19. 2027, si ou pou dir li kifer inn ariv sa la, li pou dir ou akoz COVID-19. Sitan sa mansonz la finn fini koumans bate lor sa lalang la. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, enn Arabi vinn avek li e li dir li, "Ya Rasoulallah, mal kabair? Dir mwa bann gran pese." Ankor enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li redekrir bann gran pese. Qala, "Al-ishraku billah." Li redir, met shirk, fer shirk avek Allah Taala. Qala thumma, sa Arabi la, sa bedwin la dir li, answit ki ena, li dir, "Thumma uququl walidain." E dezobeir mama papa. E trwaziem, qala thumma. A sa moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir qawla zour dan enn lot fason. Li dir lamansonz dan enn lot fason, li dir al-yaminul ghamous. Ki ete sa? Pa kone. Vremem nou osi nou pa ti pou kone ki ete sa la. Sa bedwin la mem pa pe konpran ki ete sa. Qultu, li dir, "Wa mal yaminul ghamous?" Ki ete sa yaminul ghamous? Qala, "Alladhi yaqtati'u mala mri'in muslimin huwa fiha kadhibun." Se enn dimoun ki finn koup larzan enn mizilman par mansonz ki li finn koze. Se enn dimoun ki finn koup larzan enn mizilman, so hak ki li ti ena pou gagne, par mansonz ki mo'nn koze, mo'nn koup so hak. Sa se al-yaminul ghamous, parmi bann kabair ki ena. Kouma nou finn temwagne, dan nou ti lil Moris la mem, kouma travay finn fer sa avek so bann travayer. Kouma finn koz manti, ki nou pena kas, nou met li deor. Me selman, apre de trwa mwa ou trouv bay la, inn tir enn nouvo Renault 2021, li pe roule. Me pa ti ena kas la, kot ou'nn gagn kas? Alor, fer bien atansion. Temwagnaz lamansonz pe vinn tro an viger partou, ki li swa dan Moris, ki li internasional. Me so gravite, li dir, bann frer. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, pou nou termine, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", e bann ki ena iman, "kunu qawwamina bil qist." Soyez juste, soyez juste, ferm avek lazistis, shuhada'a lillah. E donn to temwagnaz zis pou Allah Taala. Donn to temwagnaz zis pou Allah Taala, walaw ala anfusikum, mem si sa temwagnaz la, li kont tomem. Sa temwagnaz ki to pou done la, li kont tomem, wa ala walidain, mem li lor to bann paran, wal aqrabin, oubien mem to bann pros ki to ena avek twa. Si ena pou temwagn kont zot, ena pou temwagn kont tomem, temwagn li pou Allah Taala. Temwagn li pou Allah Taala. Alor, elwagn sa kiksoz ki apel mansonz la, bann frer. Sa kiksoz ki apel mansonz ek temwagnaz de lafoste, elwagn sa, parski nou kapav pe fer li azordi e nou pe trouv nou korek. Allah Taala pa pe pran nou sarz. Me pa panse ki Allah Taala pa kone. Pa panse ki Allah Taala pa kone. "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun." Pa panse ki Allah Taala li enn ghafil. Allah Taala li inkonsian. Allah Taala li pa kone ki bann zalim pe fer. Me selman ki li pe fer li? "Innama yuakhirukum li yawmin tashkhasu fihi al-absar." Allah Taala pe retard zot. Allah Taala pe les zot file, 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 ziska pou ariv enn moman, tashkhasu fihi al-absar. To lizie pou ouver enn kalite ouver. Tomem to pa pou kone ki pe ariv twa la. Sa moman kot to pou prezant devan Allah Taala, to pou abriti, kouma nou dir dan langaz, to pa pou kone ki pe ariv twa, parski kifer Allah Taala les twa file li. Selman kan li pou trape, li trap li bien mem, e to bizin rann kont pou tou seki to finn fer. Anvway benediksion e lape lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله يرحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.